Ex Olori, Prophetess Olori Naomi don make us to understand say yes, say she don find love again. According to people, they ask say, does she really deserve to be happy? Yes, a lot of people say yes, she deserve to be happy. Wow. All right, guys, congratulations to Ex Olori of Ife, as she said to say, "Yes, I do," to her newfound lover. All right, my correct people, thank you once again for tuning in. Guys, without taking more of una time, it's all about this beautiful lady, Prophetess Olori Naomi, or Ex Olori Naomi of Ife, don make am state on her IG say yes, say e don ready to say, "Yes, I do." And according to the beautiful mama of one, she also make us to understand say she so happy say she comot for inside the palace. All right, guys, according to the trending matter, the trending news concerning this woman, and also all the beautiful video as in wey she dey carry dey knack on social media, it's obvious, according to wetin people talk, say yes, say e be like say the Ex Olori, e don find love again. My correct people, no be say e be like say, this na confirm information wey she set on her IG. As in, according to the Ex Olori, she happily pronounce it say yes, say she don find love again. And according to the rumor and according to the allegation wey people dey carry dey talk on this matter, dem talk say the queen deserve to be happy again. And according to the matter, the way the news dey reach us, guys, dem make us to understand say e don find love with one millionaire for inside Ekiti State. Na so dem carry talk. And right now, dem talk say the beautiful mother of one is ready to say, "I do," to her new find lover. My people, dem dey always dey talk and say, yes, life goes on no matter wetin carry come your way. According to wetin we know concerning this beautiful Ex Olori, we know the matter, the way she take carry comot for inside the palace. And right now, she don make us to understand say love is a beautiful thing. And also, guys, according to the post wey she dey post, people talk say ever since she carry comot for inside palace, as in, according to us, some of her video wey dey go round on social media, a lot of people say no wonder dem dey kind dey see this beautiful Ex Olori for everywhere dey show herself, as in, dey twale and also dey fling money on her anyhow. My people, this life sweet o. As we all know, dem talk say life without money, the life e no complete. And according to the tori wey we dey hear, according to the way the people dey carry dey knack this matter on the Facebook and also other social media, dem talk say e be like say the queen, e wan start to dey do competition with the king. My people, na wetin we read for social media we dey carry dey talk. And some people come begin dey ask the question say she no need to happy or she deserve not to happy. A lot of people say yes, so dem support her o, because say life goes on, and also, as we all know say, after all, the king also don also carry on with him life, and also he don get married. All right, according to wetin we dey hear, they said love changes everything, and the queen tells everyone she's happy she left the palace before the king went on marrying spies and married six women, according to wetin we dey hear. Guys, according to the information wey dey carry dey land on our table, her new love is a popular Ekiti State billionaire society in spoiling her and her mom with a lot of goodies. According to the wetin we hear, dem talk say the guy don build house for Olori Naomi, and the house, dem talk say they are still working on it. As we all know say, according to rumor, dem talk say when this lady first married to the monarch, say the monarch no give am house, or dem dey house wey be say dem dey pay for rent. Na so we take hear at that time. So right now, guys, according to the information wey people dey carry dey show us on social media, dem talk say this billionaire man, although na married man o, but this man don set to marry Olori Naomi, and also Olori Naomi also don accept say im go marry am. And this come dey make a lot of people, my people, come dey carry dey talk again say, ah ah, this lady na prophetess, na man of God or na woman of God, say e dey preach, why e go go end up with another married man? My people, there is more to this matter o, but as we all know, we know say na the one wey dem carry put for outside na im we dey allowed to talk. And according to the way people dey talk back on her, say why if she decide to leave the palace because of say the king get a lot of concubines, why now im dey try to go back again to another married man? My people, the matter e really get as e be. But according to way people dey talk, dem talk say na her choice, na wetin she decide on. While some people talk say the time wey she be say she carry dey inside the palace, say she no get that opportunity to dey go to party to party and also dey spray money like the way she dey take dey do am now. And people come talk say, according to the comment section, say anything wey dey make her happy, say make she do am, because say this life wey we dey so, e dey short. My people, no be small thing o. As for me, if dem say wetin be my own opinion on this matter, my correct correct people, person wey wear shoe, as in, na him know where the shoe dey pain am for leg. If Olori Naomi or ex Olori Naomi come out and make us to understand on her IG say yes, say she don find love with another billionaire, as in, my correct people, dem talk say this billionaire dey spoil her and e dey give her money. According to wetin we hear, dem talk say she dey travel now with private jet. Wow, what a life. Anyway, my correct people, me, I wish her all the best. I wish her to be happy. If the decision, as in, she carry choose now, e dey okay by her, who are we to say no or to come out to decide for her? My people, everybody have the power to make im life better for im hand, as in, for inside everybody palm. So my correct people, I go just follow people wey dey follow dey congratulate her, also congratulate her, because say she be adult, she be mother, she know wetin good for her. And according to wetin people again o dey carry dey talk o, dem talk say wetin she dey do, as in, say e no good because of say e carry Tadenikawo comot for inside palace. According to the Yoruba people, guys, dem talk say na forbidden thing for her to carry that boy comot inside palace. A lot of people also advise her say if no be for anything, as in, make she no make that move wey she wan move, the one wey she carry share on her IG say she wan say yes, I do to another person.